Bismillahirrahmanirrahim Qala Rasulullah S.A.W Nabi Besar Muhammad S.A.W bersabda Tuba liman malaka lisanahu Wa Wasi'ahu baitahu wa baka al-khati'atihi Rawahu Tabrani an Sauban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Tuba Berbahagialah bergembiralah liman malaka lisanahu Siapa yang berbahagia menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iaitu orang yang menjaga, yang mengekang lisanahu akan lisannya. Yang kedua, siapa orang yang bahagia menurut Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, wawasi abaitahu, yaitu orang yang menjadikan rumahnya itu lapang, orang yang menjadikan rumahnya itu luas. Orang yang menjadikan tempat tinggalnya itu memberikan kenyamanan pada dirinya dan yang ketiga wabaka ala khatiatihi yaitu orang yang senantiasa menangis ala khatiatihi atas kesalahan atas dosa-dosa yang pernah ia ia lakukan Nah maknanya itu penyesalan jadi mafhum hadis ini yang diriwayatkan oleh At-Tabrani dari Sauban hadis ini berasal dari Uqbah bin Amar. radhiyallahu anhu Beliau bertanya kepada Rasulullah, Ya Rasulullah, amalan apa yang dapat menyelamatkan kami kelak di akhirat? Kemudian Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menjawab pertanyaan dari sahabatnya, yaitu liman malakalisanahu, orang yang senantiasa bisa menjaga lisannya, orang yang senantiasa bisa mengekang ucapannya dari perkataan-perkataan yang tidak bermanfaat dari perkataan-perkataan yang mendatangkan mudarat bagi orang lain. Seorang muslim dikatakan dia beriman jikalau dia bisa menjaga lisannya untuk tidak menyakiti orang muslim yang lain. Sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-muslimu man salima min lisanihi wa yadihi." Orang muslim itu adalah orang yang memberikan keselamatan bagi orang muslim yang lain dari apa min lisanihi wa yadihi yaitu dari lisannya yaitu dari ucapannya dan dari tangannya nah jadi kita dikatakan beriman kita dikatakan sebagai orang muslim jika kalau kita bisa memberikan keselamatan kedamaian bagi orang muslim yang lain dengan cara tidak menyakiti orang muslim yang lain dengan ucapan dan tangan kita yang kedua, wa wasi'a Menjadikan rumahnya itu luas, menjadikan rumahnya itu lapang, menjadikan rumahnya nyaman. Ada istilah dalam agama kita itu baiti jannati. Rumahku adalah surgaku. Nah, istilah rumahku surgaku ini yaitu orang yang merasakan kenyamanan di dalam rumahnya sendiri. Mengapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menganjurkan kita untuk menjadikan rumah kita ini luas menjadikan rumah kita ini lapang menjadikan kita betah di rumah karena biasanya orang yang tidak betah di rumah tidak nyaman di rumah kemudian keluar dari rumah setiap hari maka itu akan menimbulkan fitnah dapat memberikan kemudaratan bagi orang itu jadi Rasulullah menganjurkan kita jikalau kita tidak memiliki keperluan hendaklah kita berdiam diri di dalam rumah yang ketiga, wa baka ala khati'atihi. Menangisi atas kesalahan-kesalahan yang telah ia ia lakukan. Jadi orang yang senantiasa menangis atas kesalahan-kesalahan yang ia lakukan, ini salah satu orang yang dijamin oleh Allah mendapat naungan kelak di padang mahsyar. Jadi ada tujuh golongan yang peroleh naungan kelak di padang mahsyar. Salah satunya yaitu rajulun zakarallaha ha, khalian fafadat aynahu yaitu seseorang zakarallaha ha, yang mengingat Allah tentu mengingat Allah itu mengingat atas kesalahan-kesalahan yang ia lakukan khalian ketika ia sendiri kemudian ketika dia mengingat Allah dalam keadaan sendiri fafadat aynahu meneteslah air mata dari kedua matanya. Nah, ini jaminan Allah bagi orang yang senantiasa menangisi kesalahan-kesalahan yang ia lakukan dengan banyak-banyak dia ber bertobat kepada kepada Allah. Jadi ini pesan Rasulullah kepada Uqbah bin Amar ketika bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang perihal yang menyelamatkan kita yaitu manusia kelak di di yaumil akhir. Yang pertama, hendaklah kita melihara lisan kita dari perkataan yang tidak bermanfaat. Yang kedua, kita jadikan rumah kita sebagai tempat yang nyaman, sebagai tempat yang luas untuk kita tinggal. Dan yang ketiga, kita menangisi kesalahan-kesalahan yang telah kita lakukan di atas dunia ini. Hadis ini diriwayatkan oleh At-Tabrani dari Sauban. Kemudian hadis yang ke-746. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Tuba liman wajada fi safihatihi istighfaran katsiran. Tuba beruntunglah liman bagi orang-orang wajada fi safihatihi yang mendapati pada catatan amalnya itu istighfaran kasiran, kemudian ketika dia mendapati catatan amalnya itu dia menghisap dirinya, mengoreksi dirinya, dia banyak-banyak mengucapkan istighfar. Nah, ini orang yang beruntung menurut Rasulullah, yaitu orang yang senantiasa setiap harinya dia mengingat-ingat kembali apa-apa yang telah ia lakukan di atas dunia ini Kemudian dia menimbang Mana lebih banyak amal kebaikan yang ia lakukan Atau sebaliknya amal keburukan yang telah ia kerjakan Kemudian setelah dia menimbang Dia menemui catatan amalnya Artinya dia memiliki catatan tersendiri Bahawa hari-hari yang ia telah lalui di atas dunia ini umur yang telah ia habiskan di atas dunia ini lebih banyak dia gunakan untuk keburukan atau kemaksiatan. Kemudian setelah itu dia banyak-banyak mengucapkan istighfar kepada kepada Allah. Nah, inilah orang yang beruntung kata Rasulullah, yaitu orang-orang yang banyak mengucapkan istighfar ketika mendapati catatan amalnya selama hidup di di dunia ini. Jadi manusia ini adalah mahalul khata' nisyan. Kata Rasulullah, tempatnya salah dan tempatnya lupa. Tidak ada manusia yang tidak pernah melakukan dosa di atas dunia ini. Nah, ketika manusia telah melakukan dosa, telah melakukan kesalahan, Allah memberikan jalan keluar yang khusus diberikan kepada umat Rasulullah SAW dengan cara banyak-banyak mengucapkan istighfar kepada kepada Allah. Jadi istighfar ini bukan hanya mengampuni dosa-dosa yang telah kita lakukan. Tapi istighfar ini juga disebutkan dalam hadis yang lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man lazimal istighfarah, ja'allallahu min kulli daiqin makhrajan wa min kulli hammin farajan wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Barang siapa yang melazimi membiasakan lisannya mengucapkan istighfar Ya Allah minkulli daikana makhrajan maka Allah akan menjadikan tiap-tiap kesulitan tiap-tiap kesusahannya itu makhrajan ada jalan keluarnya wa min hammin farajan dan barang siapa yang melazimi istighfar maka Allah akan menjadikan setiap kesusahannya itu ada pula jalan keluarnya dan yang terakhir warazakahu min hay dan barang siapa yang melazimi istighfar atau membiasakan mengucapkan istighfar maka Allah akan memberikan rezeki dari arah yang tidak disangka-sangka. Nah, jadi ini kelebihan kita mengucapkan istighfar. Jadi selain Allah mengampuni dosa-dosa kita, Allah juga memberikan jalan keluar dari segala kesusahan hidup. Kemudian Allah juga memberikan jalan keluar tentang bagaimana kesusahan-kesusahan yang kita alami atau masalah-masalah yang kita alami. Dan yang terakhir, Allah berikan rezeki dari arah yang tidak disangka-sangka. Imam Hasan Al-Basri, salah seorang tokoh sufi, pernah didatangi oleh tiga orang. Dengan membawa tiga masalah yang berbeda. Kemudian datanglah orang yang pertama kepada Imam Hasan Al-Bashri. Orang yang pertama itu berkata, "Ya Abul Bashrah, wahai bapaknya kota Bashrah. Saya ini memiliki masalah. Masalah yang ada di negeri kami yaitu musim kemarau tidak pernah berhenti." dan kami selalu menantikan musim hujan. Kemudian Imam Hasan Al Basri berkata, banyak banyaklah engkau mengucapkan istighfar. Itu saja ucapan Imam Hasan Al Basri. Kemudian datang orang yang kedua mengadu masalah kepada Imam Hasan Al Basri. Ya Abul Basrah, wahai bapaknya kota Basrah, aku ini seorang pedagang. Selama berdagang tidak pernah mengalami keuntungan. Kemudian Imam Hasan Al Basri menjawab juga dengan jawaban yang sama. Banyak banyak engkau mengucapkan istighfar. Orang yang ketiga datang lagi kepada Imam Hasan Al Basri mengadu masalahnya. Ya Abul Basrah, aku ini belum memiliki keturunan sama sekali. Kemudian Imam Hasan Al Basri berkata, banyak banyak engkau mengucapkan istighfar. Ketika Imam Hasan Al Basri menjawab tiga pertanyaan orang tadi, istri beliau mendengar. Kemudian istri beliau berkata kepada Imam Hasan Al Basri, tiga orang datang kepadamu dengan tiga masalah yang berbeda, tapi satu jawaban yang sama. Kemudian Imam Hasan Al Basri berkata, bukankah Allah telah berfirman? Fakultus tagfiru innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara ini dalam surat an-nuh faqul katakan istaghfiru istighfarlah kalian kepada Allah innahu kana ghaffara sesungguhnya Allah itu kana ghaffara maha pengampun atas segala dosa yang telah kita lakukan apa jaminan yang Allah berikan ketika kita sudah mengucapkan istighfar wa yursilis samaa alaikum midrara maka Allah akan menurunkan hujan yang deras dari langit. Makna hujan yang deras dari langit ini, yaitu jalan keluar. Maknanya yang pertama, bisa berarti rezeki dari segala masalah-masalah yang kita lakukan. Jadi itu jawaban Imam Hasan Al-Basri. Cukup dia menjawab dengan satu kalimat dari Al-Quran. Fakul tustagfiru innahu kana ghaffara wa yursilis sama'alaikum midrara. Jadi ucapkan banyak-banyak istighfar. Efeknya apa? Keuntungannya apa? Yursilis sama alaikum midrara. Dan kita banyak-banyak mengucapkan istighfar. Allah akan menurunkan hujan yang lebat dari langitnya. Nah makna hujan yang lebat ini ditafsirkan oleh ulama. Bisa mendatangkan rahmat. Bisa memberikan ampunan. Bisa mendatangkan rezeki dari arah yang tidak disangka-sangka. Nah, inilah jawaban Imam Hasan al-Basri. Dari tiga masalah yang dibawa oleh orang yang bertanya kepadanya Rawahu Ibnu Majah hadis ini diriwayatkan oleh Ibnu Majah Kemudian hadis yang ke-747 Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Tuba syajaratun fil jannati Tuba kata Rasulullah kata tuba di hadis ini syajaratun fil jannah adalah satu pohon yang terdapat di dalam surga jadi ada pohon kelak di dalam surga itu namanya tuba masiratu mi'ati amin panjang pohon itu yaitu pohon yang bernama tuba ini masiratun mi'ati amin Yaitu perjalanan serama 100 tahun. Mi'ah. Siabu ahlil jannati. Pakaian penduduk surga itu. Tahruju min akma miha. Keluar dari daun dan rantingnya. Yaitu pohon yang bernama tuba ini. Jadi tuba satu pohon yang kelak berada di surga, kemudian panjangnya pohon ini yaitu perjalanan selama seratus tahun. Nah dari pohon-pohon ini yaitu dari daun dan ranting ini keluarlah pakaian yang mana pakaian itu dipakai oleh penduduk surga yang ada di dalamnya. Nah ini jadi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam memberikan kita gambaran bahawa tuba ini salah satu pohon ya, yang kelak akan kita temui di dalam surga. Nah kita lanjut ke hadis yang 748 ada kaitannya dengan 747. Kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Tuba. Sajaratun fil jannah. Tuba ini adalah nama suatu pohon yang ada di dalam surga. Ghorasahallahu biyadihi. Allah menanam pohon ini biyadihi dengan kekuasaannya. Jadi Allah sendiri yang menanamnya, Allah sendiri yang menumbuhkan pohon yang bernama tuba ini dengan kekuasaan yang ia yang miliki. Wanafah fiha mirruhihi. Kemudian di dalam pohon yang bernama tuba ini, wanafah fiha mirruhihi. Allah tiupkan fiha di dalam pohon ini mirruhihi dari ruh-ruhnya manusia. Jadi di atas hadis yang sebelumnya mengatakan tuba ini panjangnya 100 tahun perjalanan. Tuba ini adalah daun dan rantingnya itu keluar pakaian dipakai oleh penduduk surga. Kemudian hadis yang 748 mengatakan tuba ini ditanam langsung dengan kekuasaan Allah. Artinya Allah yang menciptakan langsung. Kemudian di dalam pohon itu yang bernama tuba ini Allah meniupkan ruh di dalamnya. Ya. Kemudian wa inna a'donaha Maka sesungguhnya agsonaha daun-daunnya artinya daun-daun pohon tuba ini laturo bisa terlihat min warai suratil jannah dari belakang dinding-dinding surga. Jadi kita kita gambarkan dia kalau menurut hadis ini. Jadi pohon yang berada di dalam surga yang dinamakan dengan tuba ini itu bisa kita lihat walaupun letak kita membelakangi dari surga itu. Ya, ini disebutkan latu min warai suratal jannah. Terlihat dia walaupun kita melihatnya dari dinding-dinding yang berada di surga. Tumbitul hulli. Dari pohon yang bernama Tuba ini tumbuhlah perhiasan-perhiasan wassamar kemudian buah-buahnya juga tumbuh mutahaddilatun yang mana buahnya yang tumbuh ini menunduk ala afwamiha sampai kepada pintu-pintu surga atau bibir-bibir yang berada di surga itu yaitu pintu-pintunya masuk. Jadi ini gambaran Rasulullah tentang bagaimana kondisi kita di dalam surga itu. Nah, jadi pohon tuba ini sebenarnya sebelum sebelum uh, adanya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, memang pohon tuba ini pernah menjadi pertanyaan Nabi Isa Alaihissalam. Ini dijelaskan dalam kitab Kisahul Ambia karangan Ibnu Kasir. Jadi Nabi Isa pernah bertanya kepada Allah, Ya Allah, aku mendengar ada salah satu pohon yang terdapat di surga. Kemudian Allah berfirman menjawab perkataan Nabi Isa, "Benar. Pohon itu bernama pohon Tuba." Kemudian Nabi Isa bertanya lagi kepada Allah. "Bolehkah aku? Bolehkah aku?" kata Nabi Isa. Untuk menikmati yang namanya pohon tuba, itu kemudian Allah berfirman kepada Nabi Musa, "Eh, kepada Nabi Isa, pohon tuba itu hanya akan dinikmati oleh Nabi pada akhir zaman." Begitu juga, tidak ada umat yang bisa menikmati pohon itu selain daripada umat Nabi akhir zaman. Akarnya terbuat dari Ridwan, air airnya mengalir. yang mana airnya itu terbuat dari tasnim katanya dalam kitab kisahul ambia. Nah, ini gambaran dari pohon tuba. Jadi Nabi Isa saja yang meminta untuk memperoleh kenikmatan dari pohon ini tidak diberikan oleh Allah. Jadi ini spesial khusus diberikan kepada umat Nabi Muhammad berserta dihususkan pula hanya untuk Nabi Muhammad saja. Jadi tidak boleh ada nabi yang mendahului untuk menikmati pohon itu selain daripada Nabi Muhammad beserta umat Nabi Nabi Muhammad. Nah, ini dijelaskan bagaimana bentuk-bentuk pohon itu di dalam surga. Jadi sekali lagi Tuba itu panjangnya perjalanan 100 tahun. Kemudian dari pohon Tuba itu keluar pakaian-pakaian penduduk surga. Dari pohon Tuba itu pula Allah tumbuhkan perhiasan-perhiasan dan buah-buahan dari pohon itu. Yang mana buah-buah dari pohon tuba ini menjulur, menunduk sampai mendekati namanya bibir-bibir yang ada di surga. Artinya pintu-pintunya. Jadi dalam bahasa itu tinggal te petik doang. Tinggal te polak doang apa rana? buahnya itu. Tinggal kita makan. Jika kalau kita di dunia kan kita naik pohon baru kita memperoleh buahnya. Tapi kalau di surga dengan adanya pohon tuba ini kita tinggal memetiknya tanpa berlelah-lelah terlebih terlebih dahulu. Nah ini gambaran yang diberikan oleh Allah tentang bagaimana kondisi gambaran yang diberikan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tentang bagaimana kondisi kita kelak di dalam surga, yaitu akan memperoleh satu pohon yang bernama Tuba. Rawahu Ibnu Mardubah an Ibni Abbas. Hadis ini diriwayatkan oleh Ibnu Mardubah dari Ibnu Abbas. Kemudian hadis yang ke 400, hadis yang ke 749. Atta'imus syakiru. Bermula Orang yang memberi makan. Kemudian orang yang beri makan itu... Asyakir. Bersyukur. Biman zilatis so'imis so'bir. Sama derajatnya. Sama kedudukannya. Dengan orang yang berpuasa. Dalam keadaan bersabar. Akta'imu. Asyakiru. Bermula orang yang memberi makan orang lain... Kemudian ketika dia sudah selesai memberi makan orang lain, dia bersyukur telah memberi makan orang lain itu bi manzilati as as-sabir. Itu kedudukannya, derajatnya sama dengan orang yang berpuasa dalam keadaan ber bersabar. Jadi ini kelebihan kita memberi makan orang yang berpuasa. Orang yang berpuasa, kemudian kita berikan dia makan, nah derajat kita, kata Rasulullah SAW, menempati derajat orang yang berpuasa itu. Bahkan di dalam hadis yang lain, kata Biman Zili ini diganti dengan khairun. Atta'imu syakiru khairun. Minasso'imu sabir, katanya. Orang yang berikan makan, orang yang berpuasa, itu lebih baik daripada orang yang berpuasa. Dalam hadis yang lain. tapi di dalam hadis ini disebutkan biman zilati menempati tempat yang sama artinya derajat yang sama nah, ini kelebihan kita memberikan orang yang makan yaitu orang yang berpuasa di dalam hadis yang lain disebutkan man iman saiman barang siapa yang berikan makan orang yang berpuasa kana lahu mislu ajrihi maka adalah baginya mislu ajrihi pahalanya itu seperti orang yang berpuasa ghaira annahu la yanqusu tidaklah pahalanya dikurangi min ajri so'im. dari puasa orang yang ber, dari pahala orang yang berpuasa itu syai'an sesuatu apapun jadi barang siapa yang berikan makan orang yang berpuasa maka pahalanya seperti orang yang berpuasa. Dan pahalanya itu tidak akan berkurang dari pahala orang yang berpuasa. Nah ini maksudnya dari hadis nomor 749 ini menegaskan bahwa kelebihan kita memberikan makan orang yang yang berpuasa. Derajatnya itu hampir mendekati orang yang berpuasa. bahkan dalam hadis yang lain lebih baik daripada orang yang yang berpuasa rawahu abu hurairah hadis ini diriwayatkan oleh abu hurairah selanjutnya hadis nomor 750 at-tuhuru satrul iman rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda at-tuhuru satrul iman bermula kebersihan itu satrul iman sebagian daripada iman jadi ini maknanya satrun. ya jadi sering kita dengar uh, di dalam hadis-hadis yang lain itu kan kebersihan itu sebagian daripada iman nah ini hadisnya at-tuhuru satrul iman kebersihan itu sebagian daripada iman atau setengah daripada iman baik kebersihan secara jasmani kita maupun secara rohani. Walhamdulillah tamlaul mizan. Bermula ucapan kita yang mengucapkan alhamdulillah tamlaul mizan. Itu bisa memenuhi timbangan. Wa subhanallah walhamdulillah dan ucapan subhanallah walhamdulillah tamlaani ma bainas sama'i wal ardi. Itu kedua ucapan ini memenuhi apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi. Jadi ini ucapan ringan tapi berat ditimbangan. Ucapan subhanallah walhamdulillah seandainya diukur dengan bumi dan isinya lebih berat itu ucapan. Jangan apalagi ucapan la ilaha illallah Tertimbang dengan ucapan kalimat la ilaha illallah itu dengan bumi dan isinya, lebih berat ucapan itu. Nah, begitu juga ucapan subhanallah walhamdulillah. Jikalau ditimbang, ma bainas sama'i wal ardi, sesuatu antara langit dan bumi, lebih berat ucapan subhanallah walhamdulillah. Wassolatu nurun dan bermula solat itu adalah cahaya. Seperti hadis yang pernah kita bahas, solat itu kelak akan datang kepada kita pada hari kiamat dalam bentuk cahaya. Wasadakatul burhanun dan bermula sadakah-sadakah yang kita berikan di atas dunia ini burhanun itu akan menjadi burhan bukti kita kelak di di hadapan Allah. Wasabru diaun dan bermula sifat sabar yang dimiliki oleh manusia itu dia un itu adalah kemenangan. Jadi orang-orang yang bersabar di atas dunia ini Allah berikan dia dia un kemenangan. Ya. Yeah. Wal Quranu hujatun dan bermula Quran ini adalah hujah dalil kita laka bagi kita au alaika atau Quran ini kelak akan menjadi orang eh bukan menjadi orang, oh, akan menjadi makhluk yang mendatangi kita dalam bentuk menghinakan kita. Ini maksud hadis ini. Wal Quranu hujjatun laka dan bermula Quran itu hujjah bagi kita. Artinya dia akan membela kita aw atau akan menghinakan kita. Nah, apa maknanya? Quran ini kan di dalamnya itu terdapat Uh, anjuran dan larangan. Jikalau kita melaksanakan isi Al-Quran, berarti kita telah melakukan anjuran yang ada dalam Al-Quran. Ini maksudnya, hujah Tapi jikalau kita melanggar apa yang ada dalam Al-Quran itu, maka Al-Quran ini kelak akan membinasakan kita. Sudah dijelaskan dalam Al-Quran itu, zina itu adalah fahishah zina itu adalah suatu perbuatan yang buruk tapi kita langgar larangan Allah itu nah kelak Al-Qur'an itu akan berhujjah di hadapan Allah dengan menghinakan kita ini makna hadisnya wal hujja wal Qur'anu hujjatun dan bermula Al Qur'an tu hujjah bagi kita dan kelak pula Al-Qur'an tu akan berhujjah bagi orang-orang yang melanggar aturannya kelak di hadapan Allah kulun nasi yagdunah maka tiap-tiap manusia itu kelak pabaiun nafsahu menjual dirinya sendiri tiap-tiap manusia ini ada yang menjual dirinya sendiri yang kedua famutiquha ada juga manusia ini yang membebaskan dirinya sendiri au mubiquha atau ada pula manusia ini yang terhina. Jadi dalam agama ini ada tiga bentuk manusia yang dijelaskan dalam hadis ini. Yang pertama, ada manusia yang menjual dirinya. Apa makna menjual dirinya ini? Mempasrahkan hidupnya kepada Allah. Yang kedua, pamuktiquha. Ada golongan manusia yang memerdekakan dirinya, melepaskan dirinya. Artinya tidak mau tahu tentang agama. Yang penting dia bebas. Tidak berhujjah kepada Al-Qur'an dan hadis. Dan yang ketiga, ada mubiquha, ada orang-orang yang dibinasakan pula. Nah, ini golongan orang-orang kafir. Jadi golongan pertama, orang-orang beriman yaitu dia menjual dirinya kepada Allah yaitu dengan bertawakal kepada Allah terhadap apa yang dia lakukan di atas dunia ini. Yang kedua, ada orang yang tidak mau tahu. Dia merdekakan dirinya dari agama ini. Dan yang ketiga, ada orang yang binasa. Nah inilah orang-orang kafir kelak yang dibinasakan oleh oleh Allah. Nah seperti itulah tiga sifat, tiga karakter manusia yang dijelaskan dalam dalam hadis ini. Rawahu Abu Malik Al-Ash'ari. Hadis ini diriwayatkan oleh Abu Malik Al-Ash'ari. Jadi sekali lagi jamaah, ucapan-ucapan yang kita biasa ucapkan setelah selesai solat berjamaah itu. Ya, ucapan Subhanallah, kemudian Alhamdulillah sebanyak 33 kali itu. Itu sebenarnya dapat memenuhi timbangan kita kelak. Mizan kita. Di dalam hadis yang lain disebutkan kalimatani khafi patani wasaq kalimatani khafi patani wasaqilatani fil mizan. Ada dua kalimat yang ringan diucapkan, ringan di lisan tapi berat di mizan. Apa itu? Subhanallah walhamdulillah. Jadi jangan sekali-kali kita tinggalkan setelah kita selesai solat berjamaah itu meninggalkan zikir. Yeah. Apalagi ucapan Allah ma'ajirni minan nar, Allah ma'ajirni minan nar. Atau Allah ma'ajirna minan nar. Karena disebutkan dalam hadis, barang siapa yang mengucapkan kalimat Allah ma'ajirni minan nar, ba'da sholat maghrib dan sholat subuh, maka dia tidak akan merasakan panasnya api, api neraka. Kan maknanya kan Allahumma ajirni minan nar. Ya Allah jauhkan aku, jauhkan kami minan nar dari api neraka. Ini hadisnya. Ini kita baca sebanyak tujuh kali. Itu kita tidak akan menyentuh namanya api api neraka. Nah, jangan sekali-kali kita tinggalkan namanya zikir setelah solat solat pardu. Kemudian hadis yang terakhir, hadis yang ke 751. At-ta'un bermula wabah wal gharaku dan tenggelam wal batnu dan sakit perut wal haraku dan terbakar jadi jika lo manusia itu meninggal meninggal yang disebabkan oleh taun wabah Kemudian al-gharaq tenggelam wal batnu sakit perut wal haraku terbakar wan nufasa'u dan mati karena melahirkan syahadatun li ummati kata Rasulullah. Ini adalah mati mati syahid li ummati bagi bagi umatku. Jadi mati syahid bukan hanya mati di medan perang. Tapi ada juga mati yang disebabkan oleh wabah. Ta'un. Ya. Yeah. Yang kedua tenggelam. Jadi wabah ini sebenarnya sudah terjadi dulu di zaman Bani Israel. Ya. Yeah. Tepatnya setelah Nabi Isa diangkat oleh Allah. Jadi, wabah yang menjangkit Bani Israel itu menyebabkan hampir lima ribu Bani Israel meninggal. Menurut hadis, wabah ini disebabkan oleh dosa. Ada juga, menurut hadis, wabah ini disebabkan oleh... Selain daripada dosa, memang ujian yang diberikan kepada bani-bani Israel, sehingga diutuslah seorang nabi oleh Allah pada waktu itu, ketika risalah Isa sudah disia-siakan oleh kaum bani Israel, nabi itu disebutkan dalam sebuah riwayat bernama Hib, Hibzil. Jadi Nabi Hibzil ini diutus oleh Allah kepada kaum Bani Israel untuk bertobat kepada Allah agar wabah atau ta'un yang ada pada dirinya diangkat. Ketika Nabi itu diutus oleh Allah kaum Bani Israel hampir di negeri itu meninggal. Hanya beberapa orang yang hidup. Kemudian Nabi yang diutus oleh Allah ini meminta kepada Allah untuk membangkitkan kembali, menghidupkan kembali kaum-kaum Bani Israel yang sudah meninggal. Kemudian, Allah memberikan syarat: jikalau aku bisa menghidupkan mereka kembali, maka aku memberikan syarat kepada engkau agar engkau berdakwah kepada mereka tentang aku. Nah. Kemudian, Nabi yang diutus oleh Allah itu mengiyakan. Nah dengan izin Allah semua orang bani Israel yang meninggal itu hidup kembali. Kemudian Nabi yang diutus oleh Allah itu berdakwah tentang risalah yang pernah ditinggalkan oleh Nabi Nabi Isa sebelumnya. Nah ini awal taun awal wabah yang pertama kali dalam Islam yaitu terjadi pada bani bani Israel. Kemudian tenggelam sakit perut ini macam-macam kita sakit perut deh. Ya bisa yang menghantarkan kita kepada kematian. Nah. Kemudian wal terbakar. Dan terakhir nufasa yaitu wanita-wanita yang mati melahirkan bayinya maka mereka tergolong dalam mati mati syahid. Nah. Jadi ini ulama berselisih pendapat ada yang mengatakan ini syahid dunia ada pula yang mengatakan syahid, syahid akhirat. Ya, tapi tetap kewajiban kita yang empat itu kita lakukan kepada golongan-golongan yang disebutkan ini. Kecuali dalam keadaan yang tidak memungkinkan. Seperti orang yang mati terbakar. Jika kita memandikan maka akan hancur jasadnya. Nah itu kan dikecualikan. Seandainya dia dikelompokkan dalam orang-orang yang mati syahid sahih dunia. Nah. Rawahu Safwan bin Umayyah. Hadis ini diriwayatkan oleh Safwan bin bin Umayyah. Nah. Jadi jemaah salat subuh rahimakumullah. Beberapa hadis sudah kita baca pada subuh Jumat pagi ini. Mudah-mudahan apa yang telah kita baca bersama dalam kitab Mukhtarul Ahadis ini dapat menjadi renungan kita bahwa hadis-hadis yang disampaikan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merupakan bukti kebenaran yang hakiki tentang bagaimana umat manusia di akhir zaman ini. Dan mudah-mudahan kita berlindung kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Kita dijauhkan dari sifat-sifat yang menyebabkan amal ibadah kita rusak. Disebabkan oleh dosa yang telah kita kita lakukan. InsyaAllah akan kita lanjutkan pengajian kita pada Jumat subuh yang akan datang. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amuhu yukafi mazidah kama yanbaghi li jalalika wajhikal karim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma inna na'udzu bika min ilmin la yanfa'u min qalbin la yakhsha'u min nafsin la tashba'u wa min da'watin la yustajabu اللهم امننا علينا بصفاء المعرفة همنا طش المعاملة فيما بيننا وبينك السنة وارزقنا سدكة وكل عليك حسن الظن بك وامن علينا بكل ما يقربنا اليك مقرونا في در برحمتك يا أرحم ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته